Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sappo, siruntuki pengeng sibawa Tetta. Alhamdulillah. Aga karebatta maneng tu, mudah-mudahan sehat-sehatki, Tetta sehat-sehat to. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin, amin ya rabbal alamin. Oke, sappo, ri lalenna wettu cinampe e, melo sika tiwirekki curita-curita ponco. Tapi curita iya makkukkue, iyanaritu curitana tentang Pangulutta Abu Nawas. Mungkin ri pallawangetta degaga salai makkeda niga ro yaseng Abu Nawas, apalagi tomatoatta riolo ro naisseng maneng itu niga yaseng Abu Nawas. Bahkan iyaro ceritana Pangulutta Abu Nawas beredar di mana-mana. Bahkan cerita Abu Nawas itu yakka ittama ko bo 1000 Kisah 1001 Malam. Nah, pakkoro sappo. Narekko makkutanai makkeda niga aseng aslinna Pangulutta Abu Nawas, iyanaritu Abu Ali Al-Hasan bin Hani Al-Hakami. Iyaro jadi asenna tomatoanna Pangulutta Abu Nawas, iyanaritu Hani Al-Hakami. Jadi nama aslinya itu Abu Ali Al-Hasan. Liwa gello asenna sappo. Naikia iyaro madissengengnge ri seseta, iyaro yang tren di pallawangetta idi, iyanaritu Pangulutta Abu Nawas. Nah, Abu Nawas. Mega toro makkeda ero curita-curitana Pangulutta Abu Nawas anu maja maneng, curita-curita sala, curita-curita de' nakkua, ya. Siare-are ro paccurita kessa rampe makkoro. Tapi siare-are to panrita, iyarega to accana Puang Allah Ta'ala, curita kanjai. Makkeda de', iyaro Pangulutta Abu Nawas memang tawacca. Ya, bahkan dia adalah, boleh dikatakan ambo'na, weddingngi ifuada makkeda ambo'na passyaire. Ya, karena syair-syairnya itu Abu Nawas itu sangat mengandung makna yang luas, sappo. Mappakkoro kira-kira. Tumenu sijolo kopi. Marakko cigoro e. Pangulutta Abu Nawas lahir pada tahun 747 Hijriah sebagai anak yatim di kota Ahfaz. Setelah meninggal ayahnya, iyanaritu Hani Al-Hakami, iyaro Pangulutta Abu Nawas ritiwini ri indo'na lokka di Basrah, iyanaritu Irak. Koniro monro magguru Pangulutta Abu Nawas, magguru sastra Arab, berbagai macam ilmu yang lainnya, ilmu-ilmu agama, al-hadis, dan juga belajar Al-Quran. Iyaro wettunna malolo Pangulutta Abu Nawas, napoji, aga senna ro, berhura-hura. Napoji berkeluyuran. Iyaro ri masa wettunna malolo. Ya, namanya juga manusia biasa. Ya, Pangulutta Abu Nawas tennia nabi. Tennia malaika. Ya. Nabi itu manusia biasa juga, naikia engka kelebihan riwerengngi pole ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu rijagai pole ri atassalangnge. Nah, naikia Pangulutta Abu Nawas rupa tau mabiasa, tennia nabi, tennia malaika. Jadi pura teppa sala. Ya, pura teppa sala sappo, maksudnya wettunna malolo, iyaro pada rekeng idi kalole makkokkoe makkeda, apa namanya, akkaluyuran, apa karo rekeng. Tapi di masa tuanya, beliau mempergunakan itu usianya pada saat dia tua, dia mempergunakan itu usianya untuk menuntut ilmu agama, nagguruni agamana Puang Allah Ta'ala. Sehingga sappo iyaro wettunna macua, iyanggap makkeda dia bertobat pada saat tua. Sehingga pada saat meninggal, sebelum dia meninggal, akhirnya detik-detik akan meninggal, wettunna namelo mate Pangulutta Abu Nawas, engka seddi syair naoki. Nah, nanti di lain kesempatan sappo, iya pitayangi ko layarta e, layar HP-ta e, makkeda iya syair e naoki Pangulutta Abu Nawas, dan ini syair yang terakhir dari beliau. Nah, dan itu belum sempat di, apa namanya, depa nasempa iyaro syair ifallebbangeng natappa mate Pangulutta Abu Nawas. Nah, pakkutana makkeda magi pale tisseng idi atau magi pale nengka makkukkoe? Nanti ceritanya itu, engka waktu khusus sappo, kita akan ceritakan itu, narekko sappoku tapojiwi cerita-cerita bangsana ceritana Abu Nawas. Kemudian sappo, hikmana kuro cerita ero makkeda, wettunna malolo kasi tuli hura-hura, macua mani, artinya de'na macua ladde, karena dia meninggal pada saat usia 57 tahun. Nah, jadi mungkin sekitar usia-usia 30-an sampai 40 dan seterusnya, mammulani marengerang, artinya tobat ni. Nah, jadi hikmahna koro sappo, lebbirang moi tu tauwe to bajingang mariolo, artinya mancaji penjahat memekki, nappa madeceng, daripada madeceng ki yolo natappa mancaji penjahat. Artinya dalam bahasanya, lebbirang moi te mantan preman daripada te makkada mantan ustaz. Nah, mappakoro kira-kira bahasana sappo. Nah, jadi Pangulutta Abu Nas makkoro, wattunna masa-masa mudanya, usianya yang muda, usianya yang kuat, dia sebagaimana anak muda yang lainnya. Nah, dia berhura-hura, dia ke tempat-tempat yang dilarang. Nah, tapi pada saat dia tua, dia bertobat. Artinya dia tinggalkan semua itu. Artinya dia berkarya, dengan karyanya dia disebut sebagai bapaknya passyaere'e, ambo'na passyaere'e. Karena kalau dia bersyair itu luar biasa menyentuh. Bahkan di syair terakhirnya itu sappo, itulah yang tren saat ini. Nah, makkoroni kapang kira-kira sappo, urape-rampengakki ri laleng wettu cinampe'e. Ya, mudah-mudahan tapojiwi. Ya, mungkin de'pa namakessing ladde curitana Abu Nawas e, nasaba barui. Tapi narekko tapoji sappo, insyaallah usapparaki ro curita-curitana Abu Nawas, ucaritangaki riolo alebbiretta maneng. Makkoniro kapang sappo, taddampeng tetta narekko engka tappasala ri laleng palettukenna. Wabillahi taufiq sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.